Jembar di alun-alun lir samun ngaling-ngaling wong ngawayang ngaraga sukma sukma yang pada ngaraga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang. Zaman purwa alam padang poe panjang. Lir panjang puncung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjak sekian menitiskan Buddha Srawa. Buddha Srawa. Mengajikan panca duria, pancalima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwesi Braja Wisesa amarah lua masuk ya mutmainah. Imut artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir yang maha kuasa. Rep sirep kadapuana linggih gemura gemura segara. Ceceblok tatak iman kedebong mapak wana clear langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Rep sirep kadapuana linggih gemura gemura segara. Ceceblok tetek iman kedebong mapak buana clear langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang. Suhtep data pitana ananggih nangripun di ingkang kaeka adi dasa nama purwa eka sawiji adi wong ngaluwih dasa 10 nama jenengan purwa iku wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasongan ing akasa kata ingkang samya anggana raras. Boten wonten kados perbatasan negara Astina. Nyatanya Bratasena juga Arjuna. Di hadap Ki Lurah Semar Badranaya sedang mengadakan musyawarah. Sobungan. Adanya para Kurawa akan menyerahkan negara Astina asalkan ada penukarnya itu alas sarap alas sama. Sebetulnya itu adalah kecurangan dari para Kurawa. Maksudnya bukan disuruh ditukar, tapi tujuannya supaya Bratasena juga Arjuna gugur di alas samar. Sebab menurut cerita, alas samar adalah alas yang paling angker-angkernya alas. Menurut cerita saking ku angker-angkernya alas samar, lintah di alas samar dengan kereta KRL di Indonesia masih gedean lintah di alas samar. Walah, belum gede buat enak buat nyate. Nyamuk di alas samar dengan helikopter yang nemplok di Halim masih gedean nyamuk di alas samar. Enak buat kurban. Saking ku angker-angkernya itu alas samar. Ya inilah Bratasena yang setelah meminta izin pada dia punya orang tua Kunti Nalibrata menemui Ki Lurah Semar Badranaya. Kakang Semar. Ada juragan, ada ya Wak. Del. Ada, saya juga juragan. Malah dari tadi saya udah datang 2:30 udah datang. Iya. Takut kena macet ya Del. Kata saya kali Jakarta macet, sekarang mah enggak gini. Lancar. Lancar. Sekarang udah nyelonong bae kita. Kakang Semar, ada juragan. Coba kemari dulu Kakang. Siap juragan, siap. Gareng, ada, saya juga juragan. Cepot, ayah abdi juragan. Is, ini mah Jakarta, jangan Sunda. Bis geus kitu cirina. Geus kitu nya Kangnya. Pagelaran seni wayang di Pinaton Bukidang. Di banda sindire siloka sindire siling jeung sasmita. Sindir silih jeung sasmita. Kakang Semar, sabar dulu juragan, sabar. Bapak menem orang kalau jalan bari nunduk, makanya lama. Sindir tina pawayangan, sindir teka kurang nyeri. Duduk dulu Kakang Semar. Sangkan ulah ka Jawa-Jawa. Cai kopi. Ngabarong, ngabarong tapa ugaran. Wayang usik kuda. Asik juga. Dangdut ada dangdut. Ada. Ikan dalam sarung. Ada ke janda dalam kolam. Di rombongan raya. Wayang usik kudalana jelma hirup ku Gustina. Saya cepot hampura juragan, sama-sama cepot. Juragan, duduk pot, duduk. Brother, how are you? Sit down. Thank you. Wayang simbol keur manusia masing-masing teu sarua. Aduh hampura, ini suara tenoron terus dari kemarin rada serak. Cuman orang-orang serak basah, kita mah serak demek. Lo kata gue jangan makan gorengan lo. Makan gorengannya mah enggak banyak, tibang 5 biji padahal. Ya emang sedang serak dah lo. Juragan duduk dawala. Juragan gede duduk Del, duduk. Sehat Del? Hah? Sehat juragan, cuman kantong nggak sehat. Duduk. Masing-masing teu sarua. Gumelar di alam dunya, boga tekad beda-beda. Mekar Jaya wayang kulit Betawi dipimpin langsung dalam yang beralamat dari Mustikasari, Kecamatan Mustika Jaya di Kota Bekasi. Seni budaya, seni wayang, seni budaya menyebarkan Islam agama, Seni ulah seni caci nu wajib dipusti-pusti. Seni budaya wisata Indonesia di zaman ini para pemuda, mari kita bersama seni budaya kita jaga bersama. Melepas ridang dosa sangkana janten sauyuna. Karebihan kaawona jang batur sapi. Gedung Dur Kalisamun Pakulingan Ia seping tintrim papatetan samia murag balimbing lan jeruk manis lan jeruk manis. Ya, inilah menurut cerita Arjuna bersama Bratasena. Setelah mendapat izin dari dia punya orang tua, langsung menemui Ki Lurah Semar Badranaya, tujuannya mau ngebabat ala Samar. Bersuara Arjuna, Kakang Semar, bagaimana keadaan Kakang Semar? Sehat Kakang? Karena doa dari juragan, keadaan Kakang Semar sehat, tak kurang suatu apapun juragan. Ya syukurlah atuh, nalagareng sehat. Sehat juragan, sehat. Ini karena doa dari juragan Dipati Arjuna, sehingga saya sehat, tak kurang suatu apapun. Syukur atuh nalagareng karena sehat, hal yang paling penting. Tong boros sifatnya nggak punya harta, banyak dunia kita kalau nggak sehat mah buat apaan. Sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya, yang patut kita syukuri. Siap, siap. Sebagai wujud rasa syukur juragan, saya udah mulai ngejalanin 5 waktu. Kayak iya aja ini teh anak. Lah emang iya. Rada rajin sekarang masih. Udah rajin sekarang mas saya. Coba reng gue nanya, kalau emang lo rajin ibadah, kira-kira kalau maghrib berapa rokaat? Ya, kecil itu mah. Itu mah bocah gue bisa ketebak ya reng. Anak kecil juga tahu. Iya berapa rokaat? Maghrib mah di mana-mana juga 2 rokaat. Lu si reng, pikiran sih gimana? Kasih tahu Wak. Jadi ku malu-maluin katanya rajin. Lah tahu kalau ngagul mulu sih kalau apa-apa. Coba bilangin, pot berapa rokaat kalau maghrib? Duh, ilah. Oh, Kang berenya hota sih. Malu-maluin bener saudara, tibang jumlah rokaat maghrib kudu kagak tahu. Maghrib mah di mana-mana juga 4 rokaat. Hebat nih, hebat. Hebat kentut. Ah, si goblok. Semanggah pisan mengagul lagi. Makanya udah kita kagak sekolah atau kali sekolah mah biayanya kagak ada. Ngaji kudu rajin. Dasaran ngaji mah nggak bayar dia. Dasaran ngaji mah kita bayar ya diterima, kita nggak bayar juga kadang-kadang ustadz mah leukeun. Iya. Di samping buat di alam dunia, kalau kita ngaji mah di alam akhirat ke penting. Karena apa? Ilmu yang bermanfaat yang bakal nolong diri kita di alam akhirat sono, goblok. Ya sorry. Emang kira-kira maghrib berapa rokaat? Maghrib mah 5 rokaat, tolol. Wah, anaknya bener-bener pada PA semua itu bocah. Bener-bener maluin orang tua ini mana. Aduh. Mana ada pimpinan kita. Tuh, bener. Bapak Jenderal Bambang. Aduh, hampura. Emang anak-anak semangat. Maghrib mah anak di mana-mana juga 7 rokaat. Kalau bukan bapak, gua kelepak palanya. Iya, kata dia mah bener banget kali itu ya. Duduk dulu dawal. Maghrib mah 3 rokaat. Oh iya, lupa. Ada banyak orang lupa tuh. Kata gue mau salah juga dia kayak kali. Sema saking ku bener-benernya juragan. Sholat Jumat aja sholat Jumat. Hari Kemis sore saya udah pergi. Oh, set. Lu udah rajin bener lu bener 2 hari lagi mau ke Jumat. Bukan rajin itu mah goblok. Udah del. Kakang Semar. Karena diri kaula bersama Arjuna udah diizinkan pada Ibu Kunti Nalibrata. Bagaimana menurut Kakang Semar kalau hari ini juga alas samar dibuat terang pada Bratasena? Kakang? Kalau kata Kakang mah jangan juragan. Dari apa sebab? Kakang Semar umur udah kayak gini, tong boros sifatnya, apa ngebabat ala samar, masuk aja ke ala samar nggak berani. Sebab apa? Ala samar mah tong boros sifatnya kita babat, burung aja burung, kalau bukan penghuni ala samar, lewat di atas ala samar, kuat jatuh lemes. Itu teman baru lewat doang itu ke hutan. Lemancur amat pak. Makanya bukan hutan sembarangan. Iya dia mah. Jangan dah juragan. Bukan apa-apa kita mendingan miskin daripada kita mati mah. Iya yang namanya hidup di alam dunia mapan harta bukan segala-galanya. Banda bukan segala-galanya. Yang penting mah kita hidup aja dulu. Yang kedua di samping kita hidup kita sehat. Dari apa sebab kita kudu sehat? Sebab sehat adalah nikmat yang tak ternilai harganya. Daripada itu, maka sebaiknya kita di alam dunia ini sehat yang kita utamakan. Yang mana sehat itu adalah kewajiban kita sebagai warga negara. Hidup mati itu menjadi perjuangan bangsa Indonesia. Wah, saya bener juga, Reng. Yang berjuang ya melawan para penjajah sampai titik darah yang penghabisan. Waduh, benar juga. Menggunakan bambu yang ditajemin. Berhubung kecuali. Nah, ini dia. Masak rebung setengah kuali. Kalau ngomong si lu, Rek. Aduh. Ngomong apaan? Lah tahu. Bangsa golongan yang mengandung sifat. Ya cuman begini juragan. Soal ngebabat hutan, kalau memang udah dapat izin dari orang tua juragan, ya rasa diri Kakang Semar serain daripada doa mah nggak ada lagi. Dan mudah-mudahan perjuangan juragan bisa mendapatkan hasil yang baik, terutama niat juragan kudu baik. Sebab apa? Sebab niat baiknya hasilnya bakal menjadi baik. Cocok. Baiklah, mari Kakang kita berangkat menuju ke alas samar dan mudah-mudahan doa dari Kakang Semar bisa diijabah pada Yang Maha Kuasa. Siapi, ayo sekarang juga kita berangkat menuju alas samar. Mangga. Kakang Semar iring saya Kakang, siap. Mari Kakang. Bantu doanya Kakang Semar. Ayo Del Gareng cepot kita iring juragan kita. Mudah-mudahan gak terjadi apa-apa sama juragan Bratasena ya kanca. Berangkatnya Bratasena bersama Arjuna menuju Kalasamar. Tunda perbatasan negara Astina. Kita ceritakan sampainya di Alasamar Arjuna bersama Bratasena. Kakang Bratasena, bagaimana I? Kayaknya ini Alasamar. Dan mudah-mudahan kita bisa membabat Alasamar dengan sebaik-baiknya tanpa ada gangguan. Ibu, bantu doanya diri kaulah ibu. Kebanjaran kesurian. Kapamepek Dayeuhkolot. Penasaran penasaran acan kasur. Alasamar udah kelihatan di depan mata kita di. Jangan lupa banyak berdoa pada Yang Maha Kuasa. Saksian kaburu kula. Cara cek. Seni mustika ning ati. Nu halimpuh dinu sukalabu. Haluang landong panggugah, landong rasa nusungkawa. Jangan takut, jangan takut. Pemiri gamelan kawi nyomponan wirah matari. Sagala ulah sok leuwih pantakik sakana diri. Sagala ulah sok leuwih mata.